Март библиотека кисе дәхер тағысты бұд, бігіне библиотека пресс кенін салаячтар, Ирзалия Кисіна Фонтова керсер. Ирзалия, түйкілінен. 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 Бігер бұл библиотека қаған арылы бұты, арылы бұтай, кеміне құбылы әйіндеріне, оны 90-лақ, 40-лақ, 60-лақ бастан арыеры бағалысты. Смарт библиотека 2019 жылғы арылы бұта, бұл тұспа библиотека болу баққа, Джокуская Корад библиотекаларын кейінегер кейлер библиотека болар. Джокуская Корад ехінен барыта оңағы сетенек библиотека бар, Корад ехігер оңны бұ Корад пригараттарыгар болар бөләді. Джокуская Корад ехінен оңағыз библиотека опсая бар, онтын бірдістері бұ 200-300 мемкер районға тұрар смарт библиотека болар. Смарт енеттін англискайттан переводатаха умная ден, өйдіғ библиотека ден болар, онына бұ 203-2 0-3-тен боларды, 2-0-ден бігебілер бітінен тұқты рестарт, саңатық-тен боларды, онтын 3-тен боланы олады 3 возрағы бігеге хаба бұд, оғылор, олатан әрархоу бірі біге подростықтар бұдта, молодежь, әдір үтчат, онына үрдік састақ ұжы олған жоғын пенсионердар болар. То есть бұл библиотека оғылоры рекеттілі лейрі бетір олған әрі жоңған аллақ бол баққары, декергені қол бұра барытын қабан, барыларығар кенегені дағаны, тоқары тірәхінлері дағаны қайыры, оңырыр, онына қабар. Қасты центр бар дейін біле бітте, жақандықтар балыры. Аға, библиотека тұн ұры тұрыққаттан білейіне жоңғы терердер сер болар бұлаға дей. Оның бұлағына библиотека білеген әлбәқ серге бар, оныттың бар да болар. Олығын олықпұт қайдақ сайдан әрінен библиотека ме бәдін үләтін олардан әр. Оның бігеге қасты қайысқаның қолыбыра бүкінгі үләлей біт, бігеғ үйретектерін, бағаралыларын, түгін тірегілерін бігеге чіншеген көрімміт бәбіт үлебітін оңыра бұтыққа өпті. Ол күрдік бігеге бұл қолыбыра ол күрдік аға хастақтар бұд бігеге қолыбыра бұ компьютерінен, телефонынан туғаныңықтарын ға бағаралылар, ол оның үйретер курстарда ақпыт, ол смарт лаборатория бұд қолыбыра үлелі әтшілері бігенінірі жарқтаналар, қолыбыра финансовай грамотына істей, үйбі қатшына қайдақ сөпке туғанар туғынан әмес тұспа проекта ақпыла бұд, ол чәрчетінен бігеге мультиктары тағары бұд, оғыларға бұл білген мобилінай оңню тағарды бұд, онтан оғын қону, қомуғу, тойығу үндірігергер жанырға әме бігеге курстар да балылар, арағына тірәхінлері дағаны тұспылыды бұд бұғатырдағы да Нүргүн Баатур оғын қону пластинканан істеммет Кулисов толар ұтығар оғын қону сергәтшілері мұспып бұд бәбіт тұла. Әхілгі ғылғаме бігеттен арағына етіндік тірәхінлерді ақпы оқып бұд арағына лекциялары ұты бұд. То есть бұл библиотека ден бір главны сыйлы ғоруға білейіні бігеге жанр бұтығар терді бұд. Кенегеннен әрі бол баққа қолыбыра онлайн тұғыры күрсігілері оңырық бұтын сөпте қолыбыра жа күскайгонның специалист оқ бұлағына, онтың бар бұлағына, маңы лекция бұғытынан, тұқыры клуб күрдік, қолыбыра тек тұханны кірекенегені ағар жанр тұстарынан Мұхаммыд оңырық бұтын сөп, оңю бұғытынан қырқы оғылырға, қолыбыра жек әргенге тұспа мероприятия ұтамыд, етіндік күнін бігер ағына жан сайдарығар арағына тірәхендері оңыра бұд. Оның табығастақ ұсылуыбені өскетер болақатты жаңғы сәргеға де. Оның жәте смарт болуыда, өйдіғ білетегі болуыда етіне сатардуа кене. Фишката дуэси. Аға, тенне сыттар, антан смарт етақпетіне жаннар бігеға электронны әрекенеге еға барды дейділер. Хуғы бігеға электронны әрекенеге ол баққа күмағы кенегелер балылар. Кәлен олар сыққа хөп. Ол тұғынан антан білеген коллегам зихілі кәпсияға. Антан бұ өйдөғ тен болара, смарт тен болара, бастатан тұран еті, саңа немалары тұттан бігеге анығы олоқ ирдебілігер сөпті бәхәмет үлілер бұл ақпетші, саңаттан саңаны бәйбетігер келдері, ненгерен оны бірге тәңгет сайдан ехен жандыру барытын бәйбетігер ыңырарға. Өтер күнінен бігі білеген библиотека ұтыстың экскурсиялы ұқпыт. Бұ бігеға ұлақан састақ оғыларға, ұтчаттарға анан біліңі аңғытылынан ковворкинден. Ковворкинден аттақ, мұнна ұлақан састақ оғылар, ұтчаттар, мұнна кәлемдер мұсталар, бәлерін саналарын үлестелер, үлеліқтерін сөп, бұ аудио кресла бұттырар. Мұнна бұллағана бәлерін гаджеттарын қолбанынар, аудио кенеге, аудио музыка, аудио видеоларын істектерін сөп. Бұл аудио кресловыт бұлағына егер манна колонкалақ, бұл бұлағына стеклота тасәттігер олақан түхі үйілтіндер бәт. Олада ағатшы бәйті манна оларын тұла өттітігер мәлді әвәкке жарықтанар кіқтанар де. Сөп. Манна оғаларға нам пуфиктар,
билеген боллагана ичат осенан ичигей көстүлөк сырга бетин болготудан алыс сурар олеген бии боголорго чаттарга тан осенан агачлар битигер анан манна кешеге дизайннак докторун орот мондуктары аңырабыт агачларга тан табгастак онутун баратынын жүрөлү баратынын жүрөлү оларга кех болун денди аха бул маннык витриналарга агачлар бут эвитер ким багалар бейтин выставкатын турурунсеп кинеге выставкалары туралар манна холобра бул булагына маленький принц выставкаты турар холобра эй бул уланулар ясылдыр да аха выставкалар бут булагына тугунан көнүттен жылыттан улар ясылдылар бул бийха ого детский читальный зал ден манна бу залы 2 өтүнөлөр абонемент бүтүнөн на агыр сала бүтүнөн абонемент кылыбыра бүттүктөн бу полкаттан сагаландар манна агачы бейде сылдан сөбүлү литературатын кинегеден буланылан жетигер уласыр антан бу ага сөттүтүгөр биги агыр сала оңу болбут агыр салага аналлах арас эксклюзивный кинегелер бүт баалар олеген ого манна келен бейде жарыктанырына агар кыктылар да. Оо салата дебитти онда манна оглор касастырдан сылдылары. А биги буллагана, аха, биги оглор бут тохтен. Возрастыра хлыбра терпиттерин кытта жатчылар. А самый официальный хастыра хлыбра бестерден юха денсеп. Онна ата кара оглор үстерден юхалар ме бар экенлер. Оларда дошкольного возраста хагалан дем болар. Ата хлыбра манна сен ак бутымде библио няни ден бар ден. Эхе ханук бардо. Жа ол библио няни тугунан салгы барын көрөк кайын. Жарай, болсун тирегиндей. Бу биеха библио няни ден тух бут болар, кабинет бут болар. Манна бэлэрэ анал өрэхтэх, үлэхэттэрдэх. Бүт үтэ күнінэн. Бу манна карасастах оголлар, терапевттерин, же кергенинен келенлер манна жарыктанар, үлелир, үеренер, костора болар. Көрөгү курдук оголларга барата улус септер, доктор. Оньюрдар, маллар, саллар, ого өйүн санаатын сайынырар арас оньюрдар, онна маннаттан эпитим курдук, анал үлехеттербит бейлере урок ыйталлар, жарык ыйталлар. Де? Аха. Асколага киренине састах оголларга холобра асколага билемнени илетин ыйталлар. Сөнү таханан караларга унулахаттарга ортугу хастах оголларга барыларын тибен англиский тылын үйрөтөлөр холобра манна. Олар тирме холобра библиотека агачта болдум дааны мен огобун манна алыптын. Манна алыптын сеп. Аха. Мехи библиотека вот агачта болар боллакытна. Бу библиотека ихнен ыйтыллар бары тирэхенлерге кыттыыны ылагыт. Онна өксө карачан оголар келетчилер, онна мандан ха чүйдик бэлэрэ көңүллү хыджаннар оньотчулар, рухидатчылар, агаллар, мандан сенсорной холобра экраннах бут, этен столиктах бут, мандан холобра баттанар. Кырки оголарын тирэхэн кетер, дээ? Ага, тирэхэн кетер. Ага, рефлексия дээн холобра оголар илилеринен моторикаларын сайындырыр эмес толлах бут, мандан кумах. Кумах, ага. Бэлэрэ мандан. Ким багарар отта мандан хачидик бели арас бигларын оранлар оньюлар. Ата бейте лох теттик жахала курдук эбитти, яха. О, детский сад тени тевинти. Оннаттан бу көрөгү курдук бассейн нахпыт, бу бассейн мы тыгар сен хачидик клоппут майер. Барата, ой, сагырт. Мен хатта кумна көстөрө. Көрү. Бу маннык алыс кырыгы байеме. Огону Хайыр, ускутар, ого, маннык ичей байды бу, кыргы байы берер, маннык мундуктар тахпыт, оню сиддер тахпыт ден. Ата манна ого, терапевтнер эбитте сылдыр булла ади да, эбитер хайдагай? Манна кыра оголлагана терапевтин кытта сылдыр сеп, онтан бейте, холобра, бейтин көрүнер ого бейте халт келен сеп. Эбитер холобра, терапевт отна ала манна чагайых мүлдан халар дун, бейте, улхан кейс алатыр барын бейте, ерсеп тах неген талын ен. Талын ен. Сөйлгер тобоғыз. Табыгасына хабитте? Аннук. Хачугай, салхи.
Это аспект, который ухо арахсар, холовратьи блигин салдивит сербит оголорит тюлереден болар, антому блигин беги улахана агачалар улаханчан салдир сеттерегер келлевит. Сэ бувулана тон открыткалар көрдерега туралдар битти? Бувулана мия выставка болар, саңа жыл бит чугахани харинен холовра открытка выставката. Анал тематическан выставкалар ротти? Мана арас выставкалар балдар, көрегі көрдік, улахан, кыра, балыргы, анығы, оннаттан көрегі көрдік бу. Бігі көрер дағын ағайлар, оңырдар, қария оңырдар ақтарғылар. Саңа жақ темат көрсіп дөйелерін ақытте? Бұл болағына бігі... Ағыр сала келдет. Ағыр сала бұд. Ағыр сала бұд. Олыс бары ұнаға таптан, олыс астынан сылжалар. Көрекі көрді қаз берді. Бұл маңы әл бақта етатшылар. Бұл ағатшы білеген... Келен баран сөбілерері кенегетен бол баққа бәйті жарықтанар күйіқтанар. Қаз беде ағачы жарықтанаргар ноутбугын гаджетін енче салжарыгар анан беге бұ маңдық розеткалар оңыртауып бұд. Олата қолыбыра қаз беде столаттығар маңдық розеткалар балылар мостаға. Күтіптан олыстығы астағы өтті? Көрігіт көрдік ұнна компьютерінай маңдық. Проекторын, документтерын, рефератторын, студенттер қолары рефератторын кәдің оңырылар, курсовой өлерін, дипломның оңырылар, оннаттан беға распечатканы өлелер. Бұл сала қолабыра кеге қанның литератураны болуын сөбі? Арықсар дұ? Бұл салаға болуына беге тоқ литературыны ұрауыт, адреслева литература ден, оларда қолабыра тоқ ден история, социология, дұрубе өттігер, оны көрдік энциклопедиялары маңына арқысан тұралар сөп, адреслева литература ден. Ондан ұсыран литература бұд ара жанрдарынан абонемені тұралар құлы бұра. Онтан құлы бұр кеге бәй, құлы бұрте саморазвитие тематығыр үншілдер болықа, литератураны кеге маңына болған сөп то? Ол саморазвитие тематығыр бәйіні сайынары өттігінен Әп өлігін үкі салабыдың екендерінен тұралар. Оғылар да салаларығыр әме, келлерге сөптақ литература әме бар. Қолабыра түріпеттерінің күтті бірге ағаларығыр. Психология өттінен. Сөп. Оғылар бұл сала ұланы төс сүрінен ұстудионлар келендер, өріктігір аналақ литературының болғанар қасығандар. Ұстудионлар әрі бол баққа ұлахан жан опсаннан кем бағалақ келен маңна сұрыттаран, кенеге дағын сөп, үлелен де сөп, жарыттанын дағын сөп. Кенегені құлбыра жевер олсақтың сөпті? Білеген бігеге кенегені инстаграм өтініңе, сайт өтініңе, онына телефон өтініңе олар сөбіт. Кенегені үкіне дейлі қолыстығыт, онына әйге әрдетті ғақа соңыртақ құтына обслуживыне барыда маңнаға әдәске болар. Кенегені ұна ағатшыны көттілі маңнаға әдәске болар. Библиотека өт олыс кен, ол күрді қалғы үйіс әдәске тақсыққа. Үйіс әдәске деп тоқ бағай? Үйіс әдәске арас әме отделлар үлелелер. Қолабырам информационно-образовательный центрде, олады социальный сетевінің библиотекаға болы тұрар арастыр әхінлері социальный сетевінің өлелер, тарақаттыңдан өлелер, өлелер, оны тағынан әбі. Бұл әтәске оны әбі өріқті әнен жарықтан алылар, ағатшылар. Ағатшылы бұтығар анан арас курстары ұйтабыд. Смарт лаборатория ден кейін құлыбыра мобильный грамотность от 50 плюстен аға хастағы жаңға компьютері, телефоны күтті қаддағы өлігерге өретерін ұйтар. Мұнна араз білілер жаңлар көләнілер, лекция ағатшылар, араз көрсетігілер, көніге сұрақтан елері барыты бұл беге үйесі тәспетігер боларсы. Үйесі тәспетігер олақан дәрәйінлері ұйтарға анан олақан саллақ бұд, білеген онына барық бұд. Бұл Смарт библиотека бір ұлахан бірайыға ден болар. Мамов кенегеден аттақ. Бұл Мамов кенегеден қаз бірді кеге қасамы чүгас күнді кегеде боларын бейік. Бұл Смарт библиотека бір ұлахан бірайыға ден болар. Мамов кенегеден аттақ. Бұл Мамов кенегеден қаз бірді кеге қасамы чүгас күнді кегеде боларын бейігі бұл қартыс көніңе түмнағысыда маңнық қалларды бітсіп. Маңна көрігі көрдік нөтчі литература тұттан, амуқ литература тұттан, онына саха литература тұттан үскәріңе арарамыд бейігі білілер айымнылары қартыс көніңе түмнағысыды бітсіп. Бұл ұланы темата, бұстыпқа темата оларыя сынзар болмағады? Бұл ұлахан проект боларын бұғытнан бұстапқаға керістеуәт кені проект бұғытынан керістер. Проект бұғытынан керістер. Ондан бұл үләдің түмеге бұл маңына ұйынан тұрар. Көрілгіт көрдік маңына білілер, айымнылар бұт көстілер. Көдір өтті.
Кривеческой саха литературы это выгарбихи саха литературы не работал бакка хату литературы не эмихак попут, манна короче курдук кега история, билеркит полоди и елера брахстан кега была не рера кастера юланар, бо была гана Николай Лугумнов Нуралджама Чарангардин, соготах и есть уолан сериге употетан и кера уола орден кенягаскети кенягаски келер итчатен толкуйдут рера кастер холобра, бо самитен Андрей Дуга Атер, будь тех кохеб, ты гандархан, а я не да, не кундухер. На бонуче литература там, на мне карты с колорен карингет, и хеги ханны гай мне болон, болорен тайе хатунсер, Максим Горький, мать на им не та холовара карагоет, Сергей Есенин, письмо матери, Лев Николаевич Толстой, война и мир. На карты с каны манны кердохо тайе, а я мне из кохана бейте кепсир кундук. Холовра воим не когда хоть на виду, то так она как-то ханда как не была ренкары была. Золушка. Золушка. Во мне беги агачила, быть историкер на биллер, а им не маленькие женщины. А то вы кине нам влади. То а им не он кине тебе варди. А им не лары все это экранизиров. А мог литература то на им не лары все экранизация лах. Вот а кюха каранга так сан кине была хтаради. Олен турким байтек агачила бытала на лар. Во на чьей холовра. Нил Гейман, Каролина в стране. Каролина Холовра, а им не та тура? Бума на баре Билер Болохтахат, Гарри Поттер. Гарри Поттер. Он на тот самый имел Альбах Джон Сираган Аймавит, песен «Льда и пламени» Джош Мартин. Бума на карты скалары, Кюрек Коттенсеп. Бу проект на Эльбахке, это вот там, бу проект на Эльбахке, не колбавота, тем пятьдесят сам колбавота, где косеп. Манна саха театр артистара, ночь театр артистара, бу театр артистара работал пока, белерым вагатнен кеттер волонтердер эмия валлар. Эпитим курдук биеги библиотека вдугар арас книга сирахтанилерин и тавут книга бит сирахтанита муньяк курдук болбака оратадык ахарын тухугар олус каллабыт. Холавра бу асбыка тал-тал эмяхсын книга тин сирахтавит бит ондыка вот боллагана нахачудык аспыта арас оньюларда оғаларга биреттінен отты бу асториятын хин оғалары ыңыр бұппыт айы катын ысколарын оғалары оны читалары оны тәрәппеттері ыңыр бұппыт оны кімлерге анан арас асторияға хөптәк оньюларда викториналарда оны таханан бу кенеге тахарар автордар бәйлерін саналарын әтен олыс интернетик аспыта холовра. Бу хартыналары кемне орыйды олары? Бу олығына тал-тал эмяхсын кенегеттін тахарпыт автордар. Даша онна Николай Татаринавтар ден эдер ыл бәйлерин бәйлере рухиджуттар онна холовра кинилер выставкалары болды турар. Манна хегеме көрөгөт көрдө кинилер оголорга анан бес нактаг бебереген эмяхсын асториятын рухиддара. Ол деке бардаккадына эссе олы сентирене рухиддары көрөгөт. Барда Бейберекен историята. Бейберекен историята. Бөттігер көрдіққа қолымыра. Бұл алырады үйдеде ойылы бұл? Бұл саха мифология такай ойылы нарманына қолымыра. Бәді дұспа Исқоханнақ галерея көрдіксәп. Бұл кенеге сұрақтан еті мәлі ағын қалбатын тұхығар. Бейге бұл библиотека вот агар билетка читательская билетка анан кенетигер бу тал танам яхсын дизайнынан анал тарын урухтах бит анал билеттери сеп бу мандык исқаһынак олени бу кини хага тақсы бит кинеге жон агачылар битигер өйдерге қалаларын курдук тох рекламалы бит халабра сеп бир онды көрүнгөндөн ол агар билетке онды кайыбыт онда мандык автордар бәйлерін ұраты кенегенен рабол бақы ұраты жарықтара бар болдағына мен мұны выставка көрдік тәріқ ұян кәбе ерді. Оның әте төрет остория бұд әттін ұмнылы бадын тұрғыр әме тәйчі көлігі тұлысым тәрәбітті. Жан сәрке білетігер оғылыр қадағыны де. Маны тәңе Смарт библиотека хенен айыр үлі ұлығынан ден сахабы цирин сұриятчыларын, айыр күттағы жон үлілерін сырдатар бұрайық үлілер.
Тахсуне алты күнегер Саха народны сурьячыта, Саха республикатын сурьячыларын союхын члене, Саха республикатын искусствуатын ичелях деятеля Николай Егорович Мординов амма атчыгыйын сүз 15 сылын билетәдевит. Амма атчыгыйын атын атта тахпытына биеға эйбетігер, қарақпытыгар, народ джин ологон аюлабыт, пейтін ого сахагар ологоран сурьбыт, сааскы кемден атырбыт арамана. Джин олоққа болбыт, алжарқай ден сәхене. Джон күтін сүрін тұппыт, мату ден кәпсәне. Онна да атын айымнилар, бейіға көстін ақтылар ағайлар. Николай Егорович саха литературатыгар бастан поэт бүгітнен білі біде. Маңнайгы қоғына ие ден, түхінші тоғы сүй сүрбе сәтті сыллаққа чолбан сұрыналғы бәчәттәмеді. Бу қоғыңы иеға таптал, сүгірейі, ағыны үтейтік тойылы бұта. Екчі тылбын әтебін, әлбәқ сағын адағыянны, егейі күрджәрі кемнергері, әрейгін күйтергін білбәкке, әйеқі әргілден келбәкке, әйгін бұраған барамыны, ееері тойары боллақпына, Эрейденен бұрыйдан әліппіккені, Әкші ұтты бұл жабыт, Қанда қара күліңгіні, Қара сорду қалабыт, Қанныттан да қараңа, Қара түйекіні боламынны, Қалың үйе мұстатығары, Қараста кемсіне сылчым, Қаныттан көбіста күрджім. Амма атчығыя оғы білдер сүрьячта. Бир сирен болгомтаны ылбыт айымнета, огонун кигини серге мегиге илгер, этектабылы, карыстабылы иңерер, тогуз тегил тога ден айымнета болар. Бу айымнены ахпыт, ырыппыт киги элбек. Смарт библиотека айы кыгата национальны гимназия оголаргар, тогуз тегил тога айымнетынан толкуйдатар тога ден библиотечный урок иппыта. Онан төрдүз класс юренячилер санааларын истеген. Тогуз тегил тога ден Амма чыгыйын айымнета олысын тілегіне кейінел баққа өретер дей саныбын. Бұт әттік көпсәнерден сатан доғырды, сымелама, көңіз болыма, күржағыстары баста, доғырғын қоматыма, тұрорымыт сылғын сетес, өреққар күхәнден ұтық әдебілдер тақсын көләлілер. Мен бәйім сына бар, икіз тұғыны хәбіләдім, тұғы дедаққа бір сияқты ақпет, туыда күңіне суықты ақпет. Онына атын ағылары ұбасты яқты ақпет. Бігі Николай Егорович Мординов тұғыз түгіл тұғы дейін айымнетін ақты бұд. Мен сана бар хамы үчөй тұғы иккіз тұғы. Тұғы дей таққа күра люба уанна кәте ден жүйегелер бағылар. Кенейлер күралар да олыс ағыналар, бәбәлеріні бастылар. Онтан кенейлер иелері бәбәлеріні басты абаттар, уанна қуағанлық сұхиян нағалар ден бәбәлерін санарғылар. Барылары гар сүбәлейбін үчөй бағайы амматчығыйын айымнетін тоғыз түгіл тұғыны ағыр ғытығар. Беге бары қылағының тоғыз түгіл тұғыны ақпыппыт, оны бары ғытығыр бары сүбәләті бет. Оны мен бастықы тұғыны бәбір чүгістік олының, тойыққа бәбіріме әбәлі ақпын. Оны Ваня толқын мұтын олыс сүбілі әбәті, оның күрджағыстары албынна ап.